Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Oras madita, andorang so masuk kita ni pesta parningotan hamateni Tuhan Yesus di nama nunggoton taparade roha do pikirata martangiang mahita.
Amin. Uriana hinalongan ni Tuhan Yesus, marpungu hita sadarion, dadaholan lau marningot sejarah, alai lau pasat ngulutado, tu hadopan tuatai, tu paadong dosian hitan naro nuaing, nama rukil alani aka panosak ni portibion, tu paadong na marsahit, ni roha alai sai uhum alakna asing ibana, adong na olsoan, manarihon ngolu tu hari nang ro. Ale Yesus si pangulu hami, rodo hami nuai ku adopanmu, di bagasan ragami parsorion nami. Di zamanon, sai dijujui portibion do hita asa atop, marlojong, marsaulion akan namanggohi roata. Anggo Yesusi mardiando, tarpajal ibana di Golgata, di lean osana asang jupak ita, di paradianna nasa sitongna alani tatatap masilang nai dadah olan sitaunonna na patardisi alai lobisianido tahe apataran ni holong na doi nama kokop hita di pangalon dohot paruluata naso tamadi adopanna Roma hita tinggakon mah nasa olson ni roham tupat ni Yesusi bongot mahita tu parsaron dot ibana na pamalum roata. Marende mahita sembuka ende nomor 81 ayat 1.1.
marhite-hite guarni debata ama, dot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot guarni tondi parbadia, na tumo palangit do tanoon. Amen. Sintuani malim sisongonido na tamadita, na badia, naso jahat, naso marlidang, naso marbolat, sian aka pardosa, naung gabe tumimbo sian aka banua gijang, naso pola ganop hari songon aka sintuani malimi, mambohan jumolo pelayan taringot tu aka dosana sandiri, dungi taringot tu dosani natoropi, aisa halidoi di ulaon, dina mamelehon dirina ibana. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangyang mahita, ale amanami jala debatanami, para siroha na sumurung doho, disude jolma manusia, nunga di leonho anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, manaon haleon, dot siak nibagi, pola mate tar silang, asa malua hami sian gonggoman sibolis, sai parohai mahami, mamikiri panaon ni anakmu, asa maruli hami, marite siani, di asisian ni dosa dot aluasan, hamatean padualion, asa dapot hami hangluan salelelengna marite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, anak aholongan di roham. Amin. Silamu Kristus tanami molongmu, ai sartan di namaku puri, mengarono kongsa sudi dosaku, mabartuhan kasih di rohami, nang tubuh gabe nahin baru, nani urasan sian dosai, alamu danonani ustenonmu, di Golgota di Tatangion ma patik ni debata, imana tarsurat di Heber bindu 12 ayat 2. Tabereng ma induk ni aporsiani jala pauja kosama ibana Yesus na manaton parsilangoni sikat ni lasni roha tohap nai ian so dietongi aleon gabe hundul siamun di abangsa ni debata ido saatna atong rak mangido gogo mahita tu hadopan debata. Ale tuan debata sai pargogoi mahami mangulaon na ombar tu patikmi. Amin. Yesus,
ratopo ti madosata martangyang mahita. Ale debata nami na marasiroha jalana badia amanami mariteite Tuhan Yesus Kristus manang piga hali hami roh tujolom uhilahlah hami rikodo asini roham disalut hami alak pardosa alani ido umbai na upa serep hami diri nami sadarion di jolom jala upa ratopan hami tung na jot-jot do hami manimbul sian akadalanmu na badia songon biru-biru na lilu sai unang pabali hami sian jolom alani dosa nami i aidang di halumon roham marit hamatean di aka perdosa alai hamembahon nirohanado niroham asa mangulu sesama salut agedungan nami dot pangalosion nami marite hite panguluan nami na sasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus sai pahot ma asini roham di hami marite hite panindangion dohot agogon niton di parbadia asa tarapul situturohan nami manjawuho asa patun tigor jala daluat hami mar pangalao bain asangapon di guar muna badiai. Amen. Baga-bagani debata taringotu asesan dosa. Adong do hita sintuan malim nasongoni nah hundul di siamuni abangsa di hatongomon di banua ginjang di baini tarbain ibanado panguluhon rodi ujungna akan nasandok rodi tu debata marhite-hite ibana nama ngulu do ibana totong asa ditangyak kon nasida asa ngapon di batana di gijang. Amin. Hatani debata turpuk epistel di pesta parningotan hama mate ni Tuhan Yesus sadarion. Natar surat di Pasalmen 22 ayat sada saat di ayat 12. Marsikap soring mahita manjasa. Ende sian si David. Ale debataku Buasa tum tadi nokon au saya mandau-dau dulu akahata ni hanggukon sian hatro. Ale debataku sai jojo do harian alai nang mangalusio jala borngin pe dang jupang au asonangan. Alai nabadia doang boho marhabang sahon aka puji-pujian ni Israel. Tuhodo maraposan tuhodo aka opunami posdo rohana sida jadi paluaho nasida. Tuho do nasida mangangguhi jadi malua manasida marhaposan tuho do nasida jadi dang tarora. Alai gia nama yang au dada jolma aliason ni alak jala parbilean ni natorop. Sude akan namarida au marek kel-kel nihon au dipangang babana uhud mangupir-upir. Tu Jahoba manian di pasahat asa di palua ibana
di panguluma nian ibana ai lomo do rohana mida ibana. Hodo na tongon na manait au sian ampuan, si papos rohaku mangocop bogot ni dainan. Dung tubuh au sian ho, dopar sigantungaku, sian butuaku ni dainang dope sai hodo debataku. Unang mandau dao sian au, ai donok nama parmarahan, ai so adong situ. Ido saat na, martua doakan na tumanghion atan debata, jalanau popsya. Amen. Taha tindakon ma haporsiatai, songona ina tindakon di dongata sa porsian di sandok portebion rak mahita mandok. Au porsia di bata jahuba, ido ama parguguna so atulusan natu pempelangit do tano. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni di bata jahuba nasa sedai, imana tumumion si Maria, naga bagabian si Antondi parbadia, andorang so hababuan, ido tuata na tu pempelang menit di pamangunuan silatus, na mate terbaja do ibana yaun silang, na tuat do tu panotoru, na tu tano mulu di tanon, mauneng usugo lau undu tu siamun di bata jauba, amanai pargugu naso atulusani, di sima ibana paima munak suku tanon, mangunguni anak mangulu do na. Awo porsia ditondi parbadia, jala adong sadara uria nabadia, uria hato paningin Kristen akan nabadia, dot di asesan dosa, dot di atai namandok, mulak mangulu dot lagi mangulu mate, dot anguluan masa suka. Amin. Panungguli, pasca subuh buah-buah ijuk. Minggu tanggal 5 April 2026 pukul 4.30 patu paut tado ibadah pasca subuh buah-buah ijuk di gereja Nani Mulaon dot pawai obor anak sekolah minggu sian sinantam dot penampilan drama.
Pesta Hari Aheon ni Tuhan Yesus. Minggu tanggal 5 April 2025, ima Pesta Hari Aheon Tuhan Yesus Kristus. Patu pado ibadah parmingguan songona somal ima pukul 7 marbahasa Batak, pukul 10 marbahasa Batak, pukul 1 marbahasa Indonesia, pukul 10 onom puluh wib marbahasa Indonesia, pukul 10 sia wib marbahasa Indonesia. Pareon ina AKBP Ramangun. Minggu tanggal 5 April 2026, ima pareon ina AKBP Ramangun. Di parmingguan sadari aka parobas parmingguan penerima tamu kolektan diobasin aka ina. Sude ruas ni Uriata diundang asa mandoti parmingguan ni. Masuk mahita tu refleksi. Sidang ditongani parsaronen ningoluta. Uriana hinaolongan ni tuata ditongan di zaman naribur dihambisi doot roa na aut di harta tatap mas silang ni tuani di Golgata jonjong silang ni Kristusi dada au hau mas sito tonduran alai ima alustu ngolu dohot rohana maroi roi. Di sido jupang nami Tuhani nasodau mana holang siang kami. Rabdo ibana dohot kami di hagaleon dohot pardangolan nami. Di tengah beban ekonomi na monosak ngolu aka keluarga dohot masa depan na hira tarputup. Di baini ombun di hafal silang ni Yesus susi manungguli roata nunga jumolo bolus Yesus dalan nariais. Dang di baga-bagaon ngolu naso adong si tutuhon alai di baga-bagando narade ibana rabdot ita manusia. Tuhan, salib mi mamangalehon gogo di hami, diobas si manjojak nami, teluk-teluk ala ni borak ni situhon nami. Di tengah parsilesian pangiburon dot rohani na jot-jot mangi sebut tu parsarata masai lambok besian silangi hita pisang alai tajom asa tubunu roha diri asa patar mangulu olong ni rohata. Asi maroham di hami Tuhan, nasai jot-jot hami paburnang diri nami, ajari mahami paserepon roha nami, songoko narade patutoru diri, sahatro dinamate. Di akan namar sait nama kilala pujung songon tadiang na hapuluan manang na jejean dongan tatap matangan na hona labangi lambas do dibuai lau makaol jala pamalum aka bugang ni roha na soboi di ida si malonokta. Bugang mi ale Yesus ima pamalu rohaku, hapujungonmu di Golgata, ima mangapuli au, na adong doho rap dohot au di hapujung aku. Silang ni Kristus jamanon, dada taluani, alai tanda hamonangan nasi tongdoi, nama biar behami di godang pangilon, ala di tongani paru kiloni, di pabisa hodo hatiron, silang mi gugomi, do napahot pakirimon nami. Amin.
Tabasonang marohata martangiang mahita. Dame ni di batana sumurung sian saluhut naroha. Ima na mga ramoti ate-ate doho pikiran mo nabi. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Di hamuama nami na dihita saluhut na oras ma dihita. Selamat Jumat Agung ma dihita sudina amanginang ditikyom mahita marningot akasitaonon ni Tuhan Yesus dohot hama matena di hau pinarsilang jalanon di pukul 2 patupaut tama songon ulau nahohom payutihut boha Tuhan Yesus tos hosana di hau pinarsilangi humokopita aka pardosa atong di mingguta di parsaurata sadarion di Jumat Agung dipakulingi dohita marhite hata ni debata natar surat di Evangelium Matius bidu 27 mamuka maisian ayat 45 rodi ayat 56 Evangelium Matius 27 ayat 45 rodi ayat 56 songonom mahata ni debata natar surat disita payutiup ma amanginang di bagasar rohat tabe. Alai olat ni hosniari ro di pukul tolum holom ma sadok tanoi. Alai tar di pukul tolu di pangiar Yesus ma suarana diangguk koma. Ale debataku, bahasa tung tadi konomu ahu. Eli, Eli, lama sabah tani. Alai UBGI ninna nadeba sian akana jongjong disi. Nama jauh si Elia do. Dungi pitor marlujung ma sadasian nasida mangalap limut. Dibutongi mai tuna asom. Dipalohot ma tutolong painupon ibana. Alai na dibanari madok pasau bujolo. Tidak ma. Manang na ulu ro si Elia paluahon ibana. Alai diulahi Yesus ma marsuara nagogo. Dungi tosma hosana. Laos dinasatok kini mariba mahire-hire na dibagas joros sian gijang ro di toru. Dungi humutal ma tanoi, marigat ma dohot aka batu mamak. Mukap ma aka tanoman, dungi hehe ma daging ni torop nabadia aka namudum disi. Gaberuar manasida sian aka tanomani. Jadi dung hehe Yesus rodo nasida tuhuta nabadiai pataridahon nasida tutorop palak alai dung di ida idu ni soldadui rap dohot akadonganna
na jumaga Jesus lalui ro di akana masai mabiar situ tu mana sida nin nama tutu doon anak ni debata alai adong madisi torop buru-buru nama natap-natap madau-dau ima akan au mangihuton Yesus sian Galilea paturai-turehon ibana si Maria Magdalena ma sada sian nasida dohot si Maria inani Jakobus dohot Joseph dohot inani aka anak ni si Zebedeus ima sahatna dihama manami nanami nang dihita saluhutna wilala heado di bagasan nguluta halak masakapon narwa masa di nguluta. Apakah itu karena iri, kebencian? Ada orang, kita pernah mengalami dalam hidup kita orang merencanakan ketidakbaikan untuk terjadi dalam hidup kita. Ya doa mang, inang. Isakapi halat narwa Tuhamu. Boy saja tulus sakap narwai masa di bagasan nguluta. Alai boy do masa sakap narwai di pamasa di bagasan nguluta alai nadinggedo ro. Pasu-pasu do ro. Sedikitnya ada dua peristiwa dalam Alkitab kita menggambarkan rencana ketidakbaikan mendatangkan kebaikan. Parjolo taida di pada Narobi taringot tu si Joseph. Sakap naroa disakapi hahana taringot tu ibana. Ima pinopar ni si Jakob. Sakapi na yang bunuon. Alai ujungna tergadis. Alai sakap naroai. Makorhon haluau tu bangsa Israel. Gabe malua nasida sian hamatean marhite haturaparon lelengna 7 tahun. Peristiwa napaduahon ima di bagasat turpukon. Taringot tu Yesus Kristus. Disakapi na torop do pasilakot Tuhan Yesus. Disakapi na torop nama dok Hosiana Hosiana. Alai di dok silakot parsilakon ibana. Asa mati ibana hukum humakop sudah. Yesus dipersembahkan untuk kematian. Tapi apa yang terjadi? Rencana jahat itukah terjadi dalam kehidupan Yesus? Sakap ni sakap naroai gabe haluaun di bahen debata di bagasan ngolutta. Allah mengubah rencana yang tidak baik menjadi rencana keselamatan. Allah mengubah peristiwa-peristiwa yang dahsyat itu menjadi suatu yang luar biasa. Ido ubena adong halat nama dok peristiwa Jumat Agung Good Friday. Bahasa di dok Good Friday. Bahasa Jumat Agung. HP sasitongna hailau do silang.
natar silang ima parjahat. Ido benar adong pada bisuk nama dok peristiwa silang ni Kristus sama mati ni Kristus. Ima supernatural death of Christ. Manang didok di atas Indonesia hama mati ni Kristus nagok halungangan. Hama mati ni Kristus nagok halungangan peristiwa yang dahsyat. Yang tidak sama seperti para penjahat yang mati di kayu salib. Siga tetap maisi. Dia do halungangan ni. Parjolo sahali di Papua di Bagasa Turpukon. Di tiki natar silangi Kristus. Makolom portivi. Makolom portivi. Adong alak madok gerhana matahari. Apa kita ingat tradisi ni pasca di halak Yahudi amanginang di bulan purnama do. Di bulan purnama do tradisi ni halak Yahudi. Tradisi ni paskana. Alai masa madi hati hai makolom portivi. Maggobarron di bagasan nguluta. Daktar paida-ida mata niari boha Tuhan Yesus laho mate. Maggobarron holom di portibion di humaliakta. Dunia yang pekat, yang penuh dengan dosa, yang gelap, membutuhkan seorang yang menjadi terang untuk menghancurkan kegelapan itu. Hanya Kristus yang dapat menjadi terang. Makolom portivi odo sipata manggebarhon nang rohata. Olo do sipata rohata makolom. Olo do sipata si malolok tadang marnida. Hulum taida. Tapi lilu lakata. Atong ditiki holom roham. Ditiki si malolongmu ditutup portibion. Ingat ma Kristus nang tarsilangi. Ingat ma Kristus nang mate di hau pinar silangi. Asa tatopuk adorata. Peristiwa yang luar biasa. Nah didok supernatural death of Christ. Halungangan di hama mate ni Kristusi. Dapat duaon. Aha didok di Bagasa Turpukon amanginang. Dianggukon Yesus. Marhite hata nama dok. Debataku puasa tadi kononmu ahu. Suatu peristiwa penyingkiran yang terjadi. Yesus disingkirkan. Yesus mengalami keterpisahan dengan Allahnya. Dia tidak memakai kuasa dia sebagai anak Allah untuk menyingkirkan bebannya. Tetapi dia menjalani penderitaan itu sebagaimana manusianya. Debata manadiko debata keterpisahan do nanaing idauta marhite hata Eli lama sabatani. Adong sada pertukaran na ajaib. Debata gabi jolma.
Manggo baron di bagasan ngulut ta manginang, si batang ngulut taon, herana pujung dohita. Herana ditinggal hon, songon Kristusi, dakkolan siseanna mana dikonibana, dakkolan natoropi mana dikonibana, dakkolan si Petrus na menyangkal ibana, alai dirajumi ibana. Do debata mana dikon ibana. Apakah hidup Anda demikian saat ini? Di tengah-tengah pergumulanmu, sekarang kan kehidupanmu ditinggalkan oleh orang tuamu. Kehidupan kita sebagai orang tua ditinggalkan oleh anak kita. Ditinggalkan oleh orang yang kita cintai. Apakah itu karena kematian? Apakah itu juga karena persoalan hidup? Bagaimana kita merespon? Hidup yang ditinggalkan ini, yang dirasakan oleh Yesus untuk menyerahkan kehidupannya kembali kepada Tuhan. Molo tadi tahilala, molo pujung tahilala manginang, moro hira swadong dongammu tahilala. Ingot ma, Kristus pe ditadikko sisianna. Kristus pe ditadikon akka ina manang paropuan na pature-turehon ibana. Kristus pe ditadikon debata ibana. Alai dang lupa ibana pasahaton dirina tu debata. Tu tanganmu ma upasahat todikku. Molo pujung tahilala. Adong do debata pangodianata. Nunga di patari daun marhite Kristus Yesus. Di bagasan Kristusi. Idau tabohado ibana pasahat totu debata. Nabatoluhon idau tamanginang marhite turpukon. Diberitahun peristiwa-peristiwa keberadaan Kristus anak ni debata nagabi halongangani. Ima runtuhnya sekat atau pemisah. Runtuhnya sekat atau pemisah, jurang yang menghambat perjumpaan dengan Allah dihancurkan oleh Yesus. Parjolo marhite dia mai. Molo didok di bagasat turbukon hire-hire. Amanginang bado hire-hire tirai 3 meter ma tibuni sial lantai otu atapon aduk sapulalu meter rasa dang adong ate gat tibuni hire-hire sap hurang lobi na karapan debisuk 10 meter ma tibona. Jala gajang ni hire-hire 30 meter. Jala hafal ni hire-hire 10 senti. Molo 10 senti na saumay. Urang lobi matulu 200 salak laho pasakot ton hire-hire. Tak mungkin boy maribak putih.
Dan mungkin boy mariba buti nasakabal. Holalau makidap pe. Ra Tuhamu inanami. Istilah dijabu gorden. Bah, margogo do pehamu mamasang gorden mengganti gorden. Salakmu. Anggo gorden natibis margogo. Ale unang maju 10 seti, nasi 3 seti be, anggo somar dorop gotingi. Itu rijodo, anaha, ho di ujungan, au di ujungon. Sama-sama mengangkat. Kedahsyatan yang pertama adalah dinyatakan melalui pembatas itu terkoyak. Kenapa? Garumalim sali sataon doro boy bongot tu bagasan ni. Garumalim ngamalim sali sataon doro. Alai pembatas itu dihancurkan oleh Allah. Mengajak kehidupan kita, tidak ada batas bagi kita untuk datang kepada Tuhan. Di mana saja engkau berada, Tuhan bisa kita jumpai dalam hidup ini. Di mana saja langkah hidupmu, Tuhan bisa kita temukan dalam hidup kita. Dan Tuhan bisa menjumpai kita dimanapun kita berada. Menang taripu, dang diboto, dang didodo, debata, rohata. Unang taripu hola kita nama boto persoalan hidup tak. Alai nunga dibuka debata sude. Diriba debata hire-hire. Pembatas diruntuhkan oleh Tuhan. Asa unang adombe pembatas di bagasan nguluta. Nang hita sama hita be. Unang adombe gabi pembatas. Ado pembatas di bagasan nguluta. Dang masipak kulingan ala ni mohop ni roha. Dang mardongan ala ni persoalan sepele. Ala ni portibi. Pembatas di bagasan ngulu. Ala ni pacaria do. Ala umura ibana usumurung ibana saotik. Gabe adong jurang dihita. Ingot ma. Nunga diribakon Kristus hire-hirei. Tidak ada lagi pembatas dalam hidup kita. Jadi jangan bangun pembatas dalam hidupmu. Unang baik pangabati be. Nang lau marsaur tu debata be. Unang baik pangabati be. Ay nunga mate Kristus Yesus. Laho mang segai nasa pangabati sendiri. Kabaduaon didok marhite lalo gempa bukit terbelah. Omba meruntuhkan. Peristiwa kematian Kristus Yesus terjadi gempa. Molo ahli geologi madok, setiap gempa akan merubah tatanan lempeng bumi di bawah. Tatanan bumi ini terjadi perubahan. Apakah itu perubahan secara perlahan atau perubahan secara radikal? Ala buido sanga mulu masal gempa dulu gabe marturtur, daratan gabe laut. Terjadi perubahan tatanan. Pada masa Yesus mati di kayu salib, disalibkan, terjadi gempa mengajak kehidupan kita ketika kita mengikuti Jumat Agung Amanginang.
Ikonadong do terjadi perubahan tatanan kehidupan dalam hidup kita. Unang tahu kita marjumat agung terus. Alai danga dong perubahan tatanan kehidupan. Toe ma. Songoni tu songoni ma. Ikonadong do perubahan di bagasan ngoluta. Yesus melalui kematiannya merubah tatanan kehidupan. Mengajak kita juga diubah melalui kematian Kristus Yesus. Sehingga menjadi keluarga yang memiliki integritas. Yesus meruntuhkan dan memunculkan, membangkitkan orang yang mati. Di hama mati ni Kristus dia upinar silang di Papua do. Mukap ma aka tanoman. Sungguh luar biasa dahsyat. Kematian Yesus Kristus menghancurkan dan membangkitkan, meledakkan suatu ledakan yang dahsyat. Membuat orang-orang percaya diselamatkan. Inilah jaminan dalam hidup kita. Ido bena didok Apostel Paulus molonunga sakabona amurab dot Kristusi, berarti rap mahamu di hama matena, rap mahamu nang di haheona. Di Rom onom ayat 5. Sebagaimana Kristus Yesus yang mati dan dia dibangkitkan, kita juga akan mati dan dibangkitkan. Dan ini sudah dibuktikan dia. Dia membangkitkan melalui kematian Kristus Yesus. Orang-orang kudus dibangkitkan. Nah batuluon nagabe odolan manang tema ni Minggu Jumat Agungon. Di Papua di Bagasat Turpukon. Marhite hata ni debata na ni had tidak ko ni soldadui. Ahdo didok soldadui tutudoon anak ni debata. Firman Tuhan saat ini mengajak kita merenungkan kembali pernyataan seorang soldadu Algojo yang membunuh Yesus. Sungguh ia ini adalah anak Allah. Amang inang unik do pakat tidak konon ni soldaduon. Soldaduon nama katidakon Kristus anak ni debata. Dang narap do Yesus sibana, dang nasisian ni Tuhan Yesus sibana. Dang nanaw majalo halongangan siya Tuhan Yesus sibana. Dia bukanlah bagian daripada orang-orang yang penikmat mujizat Allah. Yang menerima mujizat dari Kristus Yesus. Tidak. Dia bukanlah seorang rohaniawan. Justru yang luar biasa dia adalah seorang algojo. Pembunuh. Nah jorok tuhosan ijolma. Alai dipaihut-ihut ibadah sude. Dialah mukap ma padohan. Tutudo ibana anak ni debata. Dia bukan seorang Yahudi. Da sadahailau don sasitongna.
Nama jauh hita di Jumat Agungon. Maka tidak kon Kristus anak ni di batana mate di hau pinar silang. Marhite dia mahita maka tidak koni. Dakkola kata hata manginang. Alai naing dohot masude keluargata. Maka tidak kon waing tutudo Kristus anak ni di bata. Namate di hau pinar silang. Marhite pangajarion di hata ni debata. Ido tema gudang HKBP di tahunon. Bahado hita mengajari anak kota. Pengajaran iman yang benar, pengenalan Kristus yang benar, membawa kita sebagai orang tua mengajarkan kepada anak kita Kristus benar-benar anak Allah. Alai mana yang ajar holotta. Anggo sobui hita manulikiti ngolutta. Anggo sobui hita mabohalir partodiota. Ado na ngajarota molo umringgas do yana kota martangiang. Ado na ngajarota maka tidak kon Kristus anak ni di bata molo umringgas yana kota rotu gereja daripada kita. Sungguh luar biasa dahsyatnya kalau sempat anak kita lebih rajin daripada kita. Damai hita mulai anak kota, ma, pa, ayo ke gereja. Seharusnya hita domadok Kristus anak di debata marite, kau ke gereja ya supaya kau lebih kenal lagi dengan Kristus. Tapi apa yang terjadi dalam hidup kita? Ingat utangmu. Tu debata di tiki lau tardidi. Ingat utangmu di tiki lau tardidi, bana ahado padanmu tu debata. Marsuru ibana, mengajari ibana. Apa yang terjadi dalam hidup kita? Apakah kita tidak malu kalau anak kita lebih rajin? Tak tahu buk madoratan wain. Dihagaliota, dihalupaota. Asabui anak kotaon, dohot maka tidakon. Tutudo Kristus si anak ni debata. Molonunga di hati dakon ibana, di amiton ibana, di ulahu ibana, pos roham. Pasu-pasuan ni di batado ibana. Ramotan ni di batado ibana di bagasan nguluna. Isomma marhite halongani di Papua. Evangelium Matius. Bohado hita merenungkan Jumat Agung. Asa unang naparpudi. Songon halak. Nama kahulungi ibana, madau-dau mamereng, dang barani jonok. Hidup orang percaya bukan hidup sebagai penonton. Hidup kita sebagai orang percaya bukan hidup sebagai penglihat-penglihat saja. Mulai di Papua di ayat 55-56. Adong akasisian nai mamereng-mereng. Adong akaparopuan mamereng-mereng. Hidup kita bukan demikian lagi. Kita bukan sebagai penglihat-penglihat saja atas peristiwa kematian. Hidup benar di dok Kristus Yesus.
gabe sira doho panodang mahamu. Bukan melihat-lihat. Saat ini dalam Jumat Agung kita bukan melihat-lihat, tetapi mengubah tatanan hidup kita yang tidak baik menjadi baik. Mengubah gerak hidup kita yang tidak benar menjadi benar. Biarlah Kristus yang mati di kayu salib itu mengubah hidup dan pengharapan kita. Sehingga apapun pembatas dalam hidup kita, apakah itu kematian, apakah itu duka cita, apakah itu pergumulan, apakah itu penyakit, itu dapat diruntuhkan oleh Tuhan Yesus. Bahwa setiap orang yang berduka akan dihapuskan air matanya karena sudah dibuktikan melalui kematian Kristus Yesus, kuburan terbongkar. Orang-orang dibangkitkan dan kita juga akan dibangkitkan kelak bersama-sama dengan Dia. Amin martangnya kita. Mauliate ma ali Tuhan didenggani basam na mangaramoti hami na papunguhon jala paluas hami madohoti Jumat Agung marningot tami di hamamati ni Kristus Yesus di haupinar silang tunggok halongangado haleaon na di pamasa portibi dohot nama kasugohon Kristusi di pabalik debata gabe haluaon gabe hasangapon gabe di patibu ibana atong ajari hami Tuhan mangauhon panobusion na dipatupa Kristus Yesus manuhuk silang di bagasan ngulu nami asa ulang di bagasan hahulomon roha pikiran nami unang adong tembok-tembok pemisah hodo Tuhan debata nami namar mudu-mudu hami gabe hati dakko kami ma tutudo ibana anak ni debata. Ramoti mahami Tuhan pasu-pasu mahami dia karagam ulaun nami. Dopat dia pehami mangalaka tutangam muna badiai mahu pagonggopok kami ngulu nami. Nang ulaun nami. Pasu-pasu akayana kon nami. Namar sikola na karejo dohot na mangaluli parkarejuan. Nang laho mangaluli rokap dinasida. Patongon maakan adinggan. Tuak kapoparan nami. Ali Tuhan Jehovah dia akan namar sahid. Dulu ma ainu ngadurus mudarmu nabadiai. Laho mabahin hama malum. Tuk doho Tuhan. Marhite tangamu nagok asini rohai naho nalabangi patupahon hama malum atong pamalum Tuhan leon gajang ni umur dia kana habut ni roha ala ni hamatian apu lima Tuhan oh masih pangapul na sumuru oh ma Tuhan nagabedongan ni akaparhaladum lau marhubas pargogoi parhalado ni huriam diaka pakobasion asa tung dalam dasip pakobasion di huriam gabe marsangap guarmu nabadiai atong pasikop ma parsobaon nami ali Tuhan nang parningotan nami di Jumat Agungon asa mangulu hami di bagasa sada panidangyon tutudo Kristus anak ni debata namate di haupinar silang
Amin. Marede mahitahu papungu pilihan. Yesus ku nama besar, sai mai aku bolong kau datang orang Dio jani Sa
Urian itu hata, dia parningotan hama mati ni Tuhan Yesus sadarion, urutat tama marulaun nabadia, hobartu na tinonahon ni Tuhan Yesus tua kasisianna, adorang so tertakup ibana, ulaun nabadia ima parningotan tu Tuhan Yesus Kristus, tada hasesaan ni dosa, dohot pada nai baru taringot tu hanguluan nasora suda. Mare de mahita. Yesus amamosan dosa di portibion amoluami Yesus amamosan dosa di Sai pasonang kami. Amin, amin, amin. Damai ni di batana sumurung sian saluhut roha. Ima mangaramo ti ate muna dohot roha muna marhite Kristus Yesus. Amin martangiang mahita. Ali Tuhan de bata para si roha na sumurung amanami na di banua gicang. Asiroham topot mahami na pungu dison. Adorang hupangan hami anon parpadanan nabadiai. Lehon matot di parbadia tu ganu pami. Asa ditubuhon hapor seaon na mangulu di hami. Asa posi tuturo hanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus. Nama kokop pami. Pargugoi mahami matsuadaho diri nami. Asa tarihutok kami Tuhan Yesus Tuhan nami. Jala asa ditubuhon hapor seaon na mangului. Say taiti rohanami asa lamalungun hami tu banua gicang. Asa say masihol hami paimaimahon aroron ni Tuhan Yesus. Amin. Hita kanang pinarhamaul ni debata tasakap nuaing mangaton parpadanan nabadiai. Dibahini tatibang maju molo manang natau hita marulaw nabadia. Asa unang honauhum manang ise sian hitaun. Ay holan nauduk roha jala na manol soli rohana. Ala ni pambahenan na nasoture. Jala na manopoti dosana. Jala na porsea di hasesaan ni dosa. Na pinatupan ni Tuhan Yesus. Ido na tau mangaton parpadanan nabadiai. Alai akan adohot marulaw nabadia. Unang be dioloi sibolis. Unang be didati mardosa. Tung padaw hamu marohamu na siyani. Tunggo tapok kamu mahosom dohot late ni roha. Alay paingot-ingot tamu ma Tuhan Yesus Kristus naung mate. Jala naung mulak mangulu humokop pamu. Asa tahu hamu mangaton parpadanan nabadiai. Di bahini tata kasima jolo rohata. Jongjong mahamu saluhut na nanay marulau nabadia. Jala alusi hamu ma suku-sukunon. Di parhatu tu rohamdo.
Hala pardosa hosian hatutubum, dohot ala ni pangalasim di patik ni debata, molo di parhatutu roham dogma olo. Namarsak doroham ala dosami, jala dipangido roham, naing malua ho nuaing sian dosam, molo songoni roham dogma olo. Di parhatu roham doho, di parhatu roham do, naung ro Tuhan Yesus Kristus tutanoon, panguluhon pardosa, ibana naung mate doho mulak mangulu humokopo, mamorsan jala manesa dosam, molo songoni di parhatu tu roham dogma olo. Olo doho manggotapot siar roham, late ni roha dohot hosom ni roha, akup ni i olo doho mardinggan dohot talak, na mangarsahi ho, jalan na olo doho manesa dosa ni donganmu, songon na pinangido ni roham, sesaun ni debata sudi dosam, molo songon ni roham, dogma olo. Atong tapauduk be marohata jala tatopo tima sude dosata, ihutok kamu matang yangon di bagasar rohamu nabe. Ada Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, ala pardosa gudang dohami, ay jot-jot hulau si hami patikmu, tamado honauhummu hami nuaing dohot sogod, molo balasonomu tu hami hobartu pabahenan nami i. Alai ala ni godang ni asi dot holong ni roham, dot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus, nau ni lehommu humokopami, ala ni i ubain nahum hami mangido tuho, asi maroham di hami, say jalo mahami, say sesa masudi dosa nami, jalan lehot to di parbadia tu hami, asa margogo hami mangalo nasa dosa, dohot mangulahon nahobar tulomo ni roham, saliling di tanoon dope hami. Amen. Atong hamu akan namanau poti dosa muna, jalan nama uas di asini rohani debata, say sahat matu hamu nahina porsiam muna, mangasahon hatani Tuhan Yesus dohulok tuhamu. Pos marohamuna, nunga sesa saluhut dosa muna, marhite-hite goarni debata ama, dohot anak, dohot todi parbadia. Amen. Ali amanami na di banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say ro maharajaunmu, say saud malomoni roham di banatongon songon na di banua gijang. Lehon matu hami sadarion hanguluan siap hari. Sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unak kami togion tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Ai hodo napuna harajaun. Dohot hagogoon. Rodia sangapun saliling nililingna. Amen. Hudul mahamu amanginang marede mahita. Oh
Atong tangyok kamu matonani Tuhan Yesus lau padirihon parbadanan nabadiay. Dibuat Tuhan Yesus Kristus dosa gusagu bornginai uju tarjehe ibana didok mamolyate dungi diponggoli mai diparleho matua kasisianna huhut ma didok jalo hamuma jala pangamma dagikku doi nani leho tu hamatian humoko pamu bahen hamuma songoni bahen pardingotan muna diahu. Jala dungsun nasida mangan, dibuat mapanginumani, didok mamauliate, dungi didok matu nasida. Jalo hamuma, sude hamu manginum siani. Ia panginumanon pada nai baru maon, marhite-hite mudarhu, nanuseon mokopamu bahen hase saan di dosa. Sai baik kamu ma songoni bahin pardingotan muna di ahu. Atong Roma hamu nungarade. Ida jaladai hamuma dengan bahasa ni Jehovah.
kasih rohani Allah Yesus, tumpahi yang sadari ai kami umat tulus mangaton harmadanana
Buku ND nomor 174, buku Logos 184.
Marende Mahita buku ende nomor 86 buku logu ono pluk itu. Marende Mahita sian buku ende 122 buku logu 24. Pujo
Marede Maita buku ende 452 buku logut 300 tolu.
Mare de mahita sia buke de nomor sia, laus jongjong mahita saluhutna. Martangi yang mahita, puji ma Tuhan de batali todikku jalan nasorohaku di bagasan mamuji guarna nabadiai. Puji ma Tuhan de batali todikku jala unang tung halupahon dengan nibasana sudena. Ibana do manesa do sam sudena. Jala ibana pamalu maka sahitmu sudena. Ibana paluahon hosam sian hamagoan. Jala dileho tuho dengan basa dohot asini roha. Para si roha jala perdengan basa do Tuhan de bata. Labat tarimas jala para si roha godang. Dang dibahit tuhita nahobartu dosata. Jala dang dibalosot tuhita nahobartu hajahatota. Songon asini rohani ama tu akka anakonna do asini rohani Tuhan de bata. Diaka nama kabiari ibana. Nunga takas di patuduhon de bata holong ni rohana. Tuhita dinamate Kristus. Umokopita uju pardosa do pehita. Atong dalam malua mahita nuaing sian rimasna. Dunggabe parpitor hita hinorhon ni mudarnai. Dibaheni sai pujion ni pamangaku. Dohot rohaku, dohot nasa pambahenaku, do Tuhan de bata, olat nyon rodi saliling nilelingna. Amin tapasap mapiliat tatua dupan de bata. Ali de bata manami na di banoi gijang, hodo haroroan ni saluhut silian lehun na dinggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasatami masianan nilehumi tu hami pelean nami tuho. Sai jalo mai gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti asa huparhasea kami peleanon. Patibulhon arajaunmu di tengah-tengah ni huriam dohot di portibion. Buhai marohanami mar hite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni silian lehon mi tu hami. Asalam girgir hami madok mau lihat itu ho. Mar hite-hite je. Ali Tuhan de bata amanami na marhabangsa di atas ni saluhut. Nung apatar huidahami holong ni roham na godangi. Gumodang do isian holong ni rohan ni ama dohot ina-ina di anak konna. Tung naso tartibang do godang doho arga ni silelommu dihami. Ay anakmu nasasadai disuruho gabe jolma. Manaon pardangolan.
icak-icak doho pastap-pastap, gabetar paja libana, jala tu hamatean humokop pami. Mauliate marohanami, ala naung sahai utang nami, jala malua hami sian dosa, sian hamatean, dohot sian gonggoman ni sibolis. Ala ni ipujion nami maguarmu nabadiai, ala naung dipatupa anakmu pardomuan pardengganan nami Tuho. Ali Tuhan Yesus Kristus, biru-biru ni debata, naung mamorsan dosa nami dohot dosa ni hajol maun. Mauliate marohanami Tuho, jala pujion nami mahorodi saleleng ni lelengna, say tatap mahuriam na hinokopmu, jala na pinapungu-pungumi, say pahot madihami hasesaan ni dosa, dohot dame na pinatupami, say payas jala parbadiai mahami, asa tarbuak ko hami tu banua gicang, pasaorom hami tu akan nabadiai, say bunuh jala parsilako menjolma naburuki, dohot sakap-sakap naroa na dibagasan hami, asa unang marlidang hami madapot ton ama na di banua gicangi. Upasatami ma diri nami Tuho, jala hulio kami marohanami bahin ingananmu, ala naung dihokopo hami, dihoma hami jala hodi hami, say unang loas hami sirak siakko, dongani mahami, jala saur mahotu hami, say patugu maha porsion nami Tuho, asa hot lakka nami rodi ujung ni hamatean, say ramoti maka ruasmu, nama maritaon holong ni roham, dohot dalan naung pinatupami, atong manang mangolu, manang mate pehami, odo Tuhan nami, dohot raja nami, saya sima roham, ingot mahami di hasangapumi, jalabuan hami tu hasonangan, na dilabung ni debata. Amin, aliama nami na dibanagijang, say pinarbadia maguarmu, say roh maharajaunmu, say saut malomon ni roham dibanatongon songon na dibanagijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa Tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mula mahamu di bagasan dame dohot las ni roha jalo hamu mapasu-pasu sia Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata ma bohina Tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan debata ma bohina Tuho. Jala di pasaur homa damena tutodim amin. Horas madihita di amuama nami na nami di jolo mahita marsi jalangan.
kecil kita merindukan Natal, hadiah yang indah dan menawan, namun tak menyadari seorang bayi telah lahir, bawa keselamatan untuk manusia. Waktu pun berlalu dan kita pun tahu anugerah yang besar dari Bapa yang relakan anaknya disiksa dan disalibkan di bukit Kalvari karena kasih. Karena kita yang menderita, karena kita dia disalibkan, agar dunia yang hilang diselamatkan dari hukuman kekal. Waktu pun berlalu dan kita pun tahu anugerah yang besar dari Bapa yang relakan anaknya disiksa dan disalibkan di bukit Kalvari karena kasih. Karena kita yang menderita, karena kita yang disalibkan, agar